Тускул психологическай кииҥҥэ сүбэ-саргы ыла анал дьарыкка эрчиллэ диэн оҕо аймах үгүстүк сылдьар. Сааһыттан диагноһыттан тутулуга суох көмөҕө наадыйааччыга өҥө бары көрүҥэ оҥоһуллар. Халаҥаара курдук үөрэннибит. Эн адаптация бара плюс атын кыралаан да буоллар эбилиннибит. Киин иһинэн төрдүс сылын үлэлиир Ласточка лааҕыр төһөлөөх элбэх оҕоҕо инникигэ эрэли сахпыта, бэйэҕэ бөҕөх санааны иҥэрбитэ буолуой? Кружокка Онно мааны биһиги хаартыска редактордыыбыт, аха уонна открытка бары иһин оҥоробут. Уонна хороҕор видео иһин монтажтыыбыт уонна билигин монополия диэн оонньуу оҥоро сылдьабыт Таатта туһунан. Биһи саамай улахан күүспүтүн оттон төрөппүккэ трениннэри ыытаммыт, ону төрөппүт бэйэтин тугуттан таххан ити оҕотугар көмөлөһөрө өссө элбиир уонна оҕотун олох атын хараҕынан көрөр сөп. Ону ийэ уларыйдаҕына оҕо олох түргэн баһатык уларыйан хаалар. Арина Чохова Ытык Күөл иккис оскуолатын үчүгэй үөрэнээччитэ. Доруобуйатын туругунан бастаан дьиэҕэ олорон үөрэнэн испитэ. Ол эрэн биир сааслаахтарын кытта сылдьар баҕа санаата баһыйан, билигин туох да хааччаҕа суох оскуолатыгар үөрэ-көтө кэлэр. Тымныы күннэргэ дьиэбэр үөрэнээччим уонна оскуолабын аахтым. Улааттахпына быраас буолуохпун баҕарар этим, но билигин баҕарбаппын. Коля Сыромятников эмиэ бу оскуола үөрэнээччитэ. Саамай сөбүлүүр уруогум физкультура. Маны сэргэ эбиэт кэннэ музыкальнай оскуолаҕа дьарыктанабын диир. Мин уурдуубун наһаа сөбүлүүм. Сен бу тугун өйдөөтүн? Чаанньык уонна яблоко. Кустук оҕо драмтеатрын эдэр артыыстара сотору кэминэн саҥа сонун айымньыны туруоран улахан куонкуруска кыттыахтара. Бу остуоруйаҕа Ариан Федосеев биир эппиэтинэстээх оруолу толоруоҕа. Первая роль у меня была волшебником. И это очень было хорошо. Ведь детям же нужны же волшебство. Вот и моя исполнилось волшебство. Желание мое исполнилось быть актером. Бу курдук билигин үөрэх хайа баҕарар салаатыгар доруобуйатынан хааччахтаах оҕоҕо бары условия тэриллэр. Дьоҕурдарын, талааннарын арыйалларыгар, дьарыктаах буолалларыгар сүрүн болҕомто ууруллар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.